Mechanical keyboard seharga nasi padang. Emang ada? Adalah, jadi ini tuh Funtech Atom MK876 Mechanical Keyboard. Keyboard ini layoutnya TKL yang pakai 2 tone keycap dan ada 2 warna pilihan grey dan black. Udah 25K anti ghosting, yang RGB-nya bisa diatur sampai 12 mode RGB cuma pakai 1 tombol aja. Yang pasti tingkat kecerahan sama speednya juga bisa diatur ya. Ada 2 pilihan switch, untuk red switch itu yang karakternya linear, dan yang ini gue pakai blue switch yang clicky. Dengan harganya yang murah tapi punya typing feel yang nikmat di kelasnya, cocok banget lah buat kalian yang lagi nyari mechanical keyboard. So, buat kalian yang tertarik dan mau hilap, cek aja link di bio gue ya.